munazola kwa ben batatu balongo seye mwana ye mwanda felela tovo tudifunda de matondo kwa ngenzambi eto botu vene lumu kia unu boso nkayulu lumu kiki kuba mene mbasi vo ba boba na bateza ngalanda ngeye bakala fulu kimosi mulomba kwa ngenzambi eto mbasi vo mumana tutavingila nsololo ya nduna vo bana batwadi santi mubilumbu bitakwiza ngeye kuvuna ngako kadi ngeye vo kwa bana babuna ngavuvu kya kwa ngeye kulendi kubafuisa ntsoniko bunankangwa ngola vuvu kya mvimba kwa ngeke nina kadi bazevo ngenzambia moyo basambilanga nsi mpasi za zingi tumwini mvita wakele yeto ntangwanda bobo tuvene luvuvamu buna dodo koldia kunzambi eto katuzole vidi sa luvuvamu loloko buna bika watu sadisa nzambi eto bika watu sadisa tu yanga lele mungindu beke bana baku tu yantikila diambu dede musambu buna bana baku babo bakutake ni vafuli kiki ye beto tuteza ngalana ngeye ye bana be betazola twadi santi dodo koldiako bika kutikangi nuzetu twakala kima kimosi twavova ndinga mosi twakala ngindu mosi twadiatila mpenzila mosi dodo koldiako mbeki mfumu kwa ngeki tukanga bunabika nge wasola ndiona zolele ngeye mbasi vonkangwa kuwalanda dodo koldiako mamuva na moko makututambiki dimo kutufuisa ninsoniko kutumuisa nipekiadiko kanele votusumukanga vuvu ketumvimba kwa ngekenina bunabika mambu momo mansodo la mintuadisi mavyokela bonsu buna luzolwako mulu vuva muyengemba yenguiza ni dodo koldiako kutufuisa ninsoniko kutumuisa nipekiadiko vuvu ketu kwa ngekenina bunatuka ngianti kula programu ya tekuna nsukunu presence ngetulombele ya Monica luvuva mulwakala sumbule vonza bikakalna pi ntsambu ye luvuva mutulombeza tuyadila tukawawe kwa ile mvu munazola kwa benu batatu bandongo seye mwane mwanda vela tulomla maosono amen. Muito obrigada, amada igreja. Pode tomar o vosso assento, glorificando o nome do Senhor.